Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Wa huwal azizul ghafur. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Wasaddid lisani wahdi qalbi bi rahmatika ya arhamar rahimin. Wa qala Allah, wa qala Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Innal qabra awwalu manazilil akhirah. Fa in naja minhu fama ba'dahu aisara minhu, wa in lam yanja minhu fama ba'dahu ashaddu minhu," aw kama qal. Wa qala al ulama, "Idza hamalta ilal quburi janazatan fa'lam bi annaka ba'dahu mahmul," aw kama qal. Minha khalaqnakum wa fiha nu'idukum wa fiha nukhrijukum taratan ukhra. Sadaqallahul aliyul azim. Amma ba'du. Sadewek tiang hormati dan muliakan dane-dane pemuka agama, pemuka masyarakat, dane kiai, dane penghulu, dane kadus. Singkatnya, niniq mamiq sanak bije, hadirin hadirat, jamaah zikrullah, hafidhani wa iyyakumullahu ta'ala jami'an, amin ya rabbal alamin. Sapertame ndaweg ngiring ngelungsur raga sami pelungguh tiang yat sareng-sareng bersyukur kuli Deside Allah Ta'ala dengan ucapan alhamdulillahi rabbil alamin. Lembe dalam kesempatan malam samangkin pelungguh tiang, alhamdulillah, masih tican sareng Deside Allah polih ngadeg irup leq bawon dunie, masih tican pelungguh tiang polih kesehatan keafiatan. Masih tican pelungguh tiang polih kesempatan sehingga alhamdulillah pelungguh tiang polih hadir, polih rauh bepanggih becunduk bedait dalam rangke zikrullah, bertakziah, dengan harapan mudah-mudahan pelungguh tiang ie jari perumbuq, ie jari perambah amal ibadah pelungguh tiang sai yaq polih periak karunie riden Allah Ta'ala. Amin ya rabbal. Karena pelungguh tiang niki dari sekian lueq ibadah samut gawe. Sembahyang lime waktu, sembahyang sunat, sedekah, puase, haji, dan selapuq macem ibadah mahdah samut gawe niki satu tujuan harapan pelungguh tiang ade satican riden Deside Allah. Termasuk tersaq ngiring hadir mangkin niki, nike pete boyaq ride. Nenten nike pete boyaq berkat. Lamun nasi kaput jaq taun temiaq. Dendeq temiaq repot araq mun tebeli biji 5.000 mauq ade. Laguq pun pelungguh tiang bau polih hadir mangkin semate-mate karena at pete boyaq ride periak Deside Allah. Lamun wah Deside Allah Ta'ala ride pete boyaq surge maraq tat saq ngiring mangkin niki ngadeg maraq niki, insya Allah atican saq aran surge. Karena enggaq tujuan tepiaq pelungguh tiang teciptaq siq Deside Allah. Napi tujuan? "Wa ma khalaqtul jinna wal insan illa liya'budun." Ndeq kiaq-piaq dit jin dait manusie, manik Allah Ta'ala, kecuali manusie, jin dait manusie seno, yaq ibadah, taat, nyembah, nyokor tipaq Aku. Nah, oleh sebab niki hadirin jamaah, pelungguh tiang hadir mangkin niki bertakziah, berzikir kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mudah-mudahan ie sarat sebab taq tican rahmat kasih sayang Deside Allah. Amin ya rabbal. "Lan yadkhulal jannata ahadukum bi'amalih." Ndeq miaq pade tame surbe gare-gare amal. Ndeq miaq tame surge pade selapuq gare-gare pahale. "Wala anta ya Rasulullah." Begitu juga engkau Rasulullah. "Wala ana," enggih tiang endah base beliau. Lalu napi syarat sebab tiaq tican tame surge semenu kenikmat menu keindahan? "Illa an taghammadani Allahu bi rahmatihi wa ridwanih." Dengan syarat sebab periak rahmat Deside Allah. Mbe care tapi teboyaq naraq due. Saq pertame melalui perintah ibadah mahdoh unin teparan. Mbe aran ibadah mahdoh, perintah kuli Deside Allah Ta'ala, teperintah sembahyang lime waktu. Jaga gati sembahyang saq lime waktu niki, Bapak Ibu. Karena sembahyang saq lime waktu niki, tunas ampure, ie jari penentu amal pelungguh tiang. Mbe kenan penentu lamun solah sembahyang, solah amal saq lain. Lamun sembahyang tejait maraq basen batur lauq, sedan maraq base batur tiang pelungguh sami, kacang talet ketiwun sedan. Kacang mun talet sedan tiwuk. Jait selapuq saq lain. Maka oleh sebab nike, jaga sembahyang saq lime waktu. Masya Allah, baruq tiang ingat di masjid rame berjamaah. Alhamdulillah. Ie teparan aran ibadah mahdoh, ie entan tapi teboyaq periak karunie Deside Allah. Mati leq perintah Deside Allah. Sengaq pelungguh tiang jari tepanjang, jari pesu. Napi endah takapite boyaq perintah ridhen Deside Allah, lueq besedekah, lalu ngaji, lalu zikir, lalu ibadah umrah, lalu ibadah haji. Ndeq lueq tat tesuruq pite boyaq ridhen. Araq masih tat suruq pite boyaq ridhen melalui ibadah ghairu mahdoh. Napi niki artine ghairu mahdoh? Artinya ibadah saq ndeq perintah ruen siq Deside Allah, laguq lamun gawen iniq nilai pahale mauq. Pegawean dunie ruen lalo nyupir. Pegawean dunie ruen lalo ngawis. Pegawean dunie ruen lalo merampek. Pegawean dunie ruen lalo jual beli. Laguq niki syarat sebab pelungguh tiang yaq pulih ridhen Deside Allah, lalo pite boyaq nafkah untuk keluar. Ie ampun perlu kerisaq niat. Sugul bale lalo nyupir, kelo nyupir maeh, mudah-mudahan kesaq tican araq rezeki sikaq ibadah. Mudah-mudahan saq tican mauq rezeki begaq untuk ibadah. Berangkat, bismillahi tawakkaltu alallah, la haula wala quwata illa billahil aliyil azim. Sugul bace solawat, insyaallah am tican pulih rezeki saq berkah, berkah solat. Shalli wa sallim daiman ala mada. Shalli wa sallim daiman ala mada. Wal ali wal biman qad wahada, wal ali wal ashabi man qad wahada. Mudah-mudahan pelungguh tiang saq hadir semangkinan niki tican selapuq urusan tepemuraq siq Deside Allah, bedoe rezeki saq luas, bedoe rezeki saq berkah, bedoe rezeki saq halal barakah fi taatillah. Ande rezeki masih araq leq langit tepetun siq Deside Allah. Ande naraq rezeki masih leq bumi tepesugul siq Deside Allah. Ande naraq rezeki masih jaoq teperapet siq Deside Allah. Ande naraq rezeki masih kediq tepelueq siq Deside Allah. Ande naraq rezeki masih kotor, ande tepesuci siq Deside Allah. Ande naraq rezeki masih haram, ande tican halal siq Deside Allah. Berkah solawat. Sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi wasallam. صلى الله على محمد. صلى الله عليه وسلم. Mudah-mudahan bija jari pelungguh tiang, bai anak selapuq. Mudah-mudahan tican jari bai anak bija jari sesaleh dan salehah, bermanfaat untuk agama, bermanfaat untuk masyarakat, bermanfaat untuk negara, nusa dan bangsa. Mudah-mudahan saq nike mondok, aden tican lancar rezeki dengan toaqan. Mudah-mudahan tican pulih ilmu saq berkah, ilmu saq bermanfaat, bermanfaat untuk dunia dan akhirat, bermanfaat untuk dirinya, berkah salawat. Salatullah salam ala Taha Rasulillah. Salam salamullah ala Yasin Habibillah. Dait endah mudah-mudahan saq meninggal inaq almarhumah Inaq Sumar. Ya, rana. Inaq Sumar berkah solawat, mudah-mudahan tican embel bau enges bahagia dalam kubur. Mudah-mudahan kubur beliau tejarian jari taman-taman surga. Mudah-mudahan beliau tekuluq eleq taoq saq mulia eleq sisin Deside Allah. Dait mudah-mudahan beliau tepejaoq isiq azab fitnah dunia, fitnah kubur. Keluarga pelungguh tiang saq sampun ninggal dunia, papuq baloq, toker gender, embiq keletiq toker gonder, selapuq bai anak soh ninggal dunia. Mudah-mudahan tican selamat, enges bahagia embel bau dalam kubur. Berkah solawat. Salli wa sallim daiman. Salli wa sallim daiman ala Ahmada wal ali wal biman qad wahada wal ali wal ashabi man qad wahada. Amin ya rabbal. Sengaq tunas ampure Bapak Ibu, lamun bacean dengan solawat, lebih-lebih dengan saq wah mati, insya Allah, yaq tican ampunan, yaq tican maghfirah, yaq tican taoq takaq sesolah di dalam kubur. Di dalam sopoq kitab Mukasyafatul Qulub, bab kepituq, babus sabi'. Taun tejelasan, tekesahang, teceritaang. Napi tan teceritaang, laeq araq inaq-inaq melet bedait kance anaken saq wah puluhan sekian taunen mati. Muq melet ke bedait, mane-mane jaq langan ipi. Mun ninding amalan jok sopoq ulama, singkat cerite tebeng amalan, tedem inaqen kemalem, mensari inaqen kemalem, muq makaq-makaqen beripi inaqen bedait kance anak saq wah mati sekian taun, anak nyingken tesiksaq, nyingken tepadek, nyingken tepantok lagar leq dalem api nerake. Nyungkar inaqen tinjot, inaqen kemelas, inaqen pelai jok gedeng ulama saq baruq. Wahai ulama, nunasang ulama meriaq-riaq, memeni-meni pengipi-ngipian. Nunasang berembeaq jari nani anak. Tekirimang doe siq ulama niki, mun mensari tedem milu ulama, berimimpi ulama niki. Napi ipin mun seremin sopoq dengan nine? Nyingken melinggih, nyingken tokol eleq kursi saq sangat sin mewah, sangat sin indah, sangat sin empuk. Muq mauq tekoloqang mahkota leq atas ulu dengan nine niki. Napi nin beketuan ulama niki, wahai dengan nine, sai side? Oh, aku seni adalah anak nisi inaq saq leto nangis sibian, leto bebaraq. Ya, berembe cerite, inaq becerite nyikem telader, nyikem tesiksaq, nyikem tazab di dalam kubur. Mun nani berembe cerite, kesolah taun tokol. Napi unin tejawab, ie tetu ulama. Wibian tiang kacek 550. Leq penghuni kubur saq tetukaq nu kacek 550 tesiksaq tanpa terkecuali, selapuq tazab tesiksaq. Mun liwat bae sopoq dengan leq serin kubur keseno, mun bace sallallahu alaihi wasallam, sulun saq liwat, mu iniq langsung kecek 550 tepindah siq Deside Allah, jok taoq saq solah, jok taoq saq bagus, jok kursi saq mewah, jok kursi saq empuk, tepeguluq mahkota leq atas ulu. Niki berkah solat. Masya Allah. Maka oleh sebab niki hadirin jamaah, kuat-kuat, genem-genem bace selawat. Mbe-mbe taoq, Ibu. To bangkat selawat. To gedeng selawat. To masjid selawat. Sedi rurung tom tukul selawat. Kembeq nyike tukul ke sedi rurung bapaq seno? Oh, ndeq raos dengan, dengan nie ndeq nyike raos dengan. Ndeq nyike teleq ruen dengan liwat, laguq nyike ruen sermin, nyike saq tukul leq perempatan, nyike saq tukul leq serine boq, mun sermin nyike bertafakuh, nyike bertafakur, berfikir, kelueq manusie saq liwat seni sudah dijamin rizkinya oleh Allah. Ye, tat tukul leq sedi rurung ni tukul raos dengan. Ni tukul engat kekurangan dengan. Dembel liwat je. Angkat je mokoh laluq katuan setie ni nampure katuan. Kempokon kodean je segedi ni lelah tukul aran Pak Tuan setie ni menti luq kebeli. Liwat dan malik sekeq. Kurus laluq, je kurus laluq, non belian, besi gedi ni, ni tepelai awak kesiq angin. Boleh duduk di perempatan, tukul di pinggir jalan, tukul di seri nebuk, silahkan. Tetapi untuk bertafakuh, untuk berpikir kepada Allah, bahwa dengan saq liwat niki, Masya Allah, saq peliwat, pelampaq, saq pegerak ate angen adalah Allah. Insya Allah, lamun solah maraq niki, atican siq Deside Allah Taala, ride periak Deside Allah. Amin ya rabbal. Hadirin jamaah dirahmati Allah Subhanahu wa Taala. Ampure maraq base dane kadus saq baruq. Mule tiang bian tu jadwal kagisi. Laguq edaq tadah ke nggih. Edaq tadah ke laeq menyilaq tadah. Lupaq. Tiang tentuang tanggal piran nike saq menyilaq. Piran saq kayun pelungguh, piran saq mauq pelungguh, tokaq nurut doa tiang. Basen jamaah niki. Mauq keben tanggal 13. Waran jaq lueq laloq kegiatan, mauq lupaq. Mauq kebetulan saq uleq-uleq Dompu endah jelo Rebu niki. Nggih, tiang di Dompu empat jelo. Dateng Lombok, malik kegiatan, Masya Allah, lupaq, mauq telpon, napi basen, acara saq bareh kemalem, ndot, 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 tuni. Perasaan tiang tu bahkan respang tao kemalem ni. Ayo, pelungguh meleq tentuan jam tanggal 13, mun nani wah tanggal pire ni, mungkin ingat tanggal, wah tanggal 13. Wah, daq tadah ke nelpon ke jok sanakan, semeton ke niki. Tunas sampure ndin bau lemaq bian tiang tao. Bingung ke base. Alhamdulillah, araq hikmah untung bae araq pisaq jari sampu seno. To leq Kuang Mayung tao. Ustaz Jamaluddin. Ya hadir bian ki. Nah, sampu ke niki, Bu. Den sampu jaoq, sampu rapet. Sampu ke niki. Leq sebelah malik araq aran Ustaz Dedi Karyawan. Niki pisaq sodet. Ustaz Jamal sampu, ndaraq lain. Karena asal muasal dengan toaq tiang papuq baloq tokir gender kalah Kuang Mayung. Ya ampun, silaq be mun sida basa Daya aja apa aja kenan sida. Isang kak aja metia sedane. Ya basan tai tatun. Laguq uli to lauq jatuh tiru uli basa lauq. Mun betadah niku mbe laeam. Ape gen meriku niam. Nah, itu basa lauq. Alhamdulillah mauq hadir mangkin. Lemaq bian masih ndeq kaq mauq. Ndeq acara jiwaq ndeq mauq karena tiang acara tu taoq di musibah tu Tanah Auh. Nah, niki. Walhamdulillah, ada tiang titip sama beliau kemarin. Laguq terkumpul. Alhamdulillah. Mudah-mudahan ibu saq nempung, saq namaq leq amplop sawi niki, mudah-mudahan napi saq hajat tekabulang siq Deside Allah. Amin. Mudah-mudahan saq teniatang keluarga saq ninggal dunia, aden terima tu dalam kubur bahagia. Amin. Mudah-mudahan pelungguh tiang, adin hajat, adin bija jari, jari dengan saq solah bermanfaat. Mudah-mudahan pelungguh tiang tican keluarga saq berkah, keluarga saq ndeq girang besiaq. Araq girang besiaq ti? Hah? Araq doang saran beke kece senduk nggih. Araq doang. Laguq sepala laloq lasing ni jaq bilang jelun begarah. Berarti lamun tame bale, mun dengan kuat besiaq, bilang jelo ndeq niniq engkah besiaq, sekediq-kediq besiaq, sekediq-kediq besiaq, tekene sekediq siq semamam, kebereng maran kakaq, mele ladar sedide. Ha. Berarti lamun tame leq lawang bale, ndeq uwah girang ucapang, ie penyebab tenopaq. Girang tame lawang bale ucapang salam, Ibu. Kuyuh. Sekali dua. Kembeq tak perlu salam tame ke dalem bale te seto, Ibu? Kembeq tak perlu salam? Aing edaq dengan bareh tu dalem. At salam bae manan edaq dengan. Salam dak kan edaq. Berembe unin salam lamun edaq dengan ke dalem bale? Bukaq lawang. Assalamu alaina wa ala ibadillahis. Maq unin saq kena tahiyat eto unin, Pak. Lamun edaq ie dengan tu dalem balen tu. Lamun edaq ie seninaq semamaq tu dalem. Laguq lamun araq napi unin, "Assalamualaikum warahmatullah." Maraq salam biase. Kembeq perlu salam, sengaq setan ilit saq sugul baruq, wah melumbar jok bangket, wah melumbar jok peken, wah melumbar jok embe juaq. Teturut siq setan, Pak. Demen nurut setan niki, mun ndeq ucapang salam jok dalem bale, milu selame celonong setan. Agak demen maq besiaq-siaq anu. Oleh mulai panas-panas kentok, idap setan jijurul, Pak. Tekene man, oh, bulat tu ni tekene siq semamaq, melader kembeq, melader. Kembeq setan milu lolos. Laguq lamun tesalam, ucapang salam. Melene anak tame setan senu leq lawang, kelier. Napi basang pelungguh kelinger? Kelier, kelinger. Ngerepeken. Ndeq tao tame, ngerepeken. Ngirim malik demem inggas salam, bace Al-Qur'an mane-mane. Qul huwallahu ahad, Allahus samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Qul a'udzu birabbil falaq, qul a'udzu birabbin nas. Waalaikumsalam. Masya Allah, sehat. Begaq laeq kedua bedait beliau. Siri bajang bae. Bajang angen. Nah, niki demen tuah ucapang salam, demen tuah lepas salam, bace Al-Qur'an mane-mane. Qul huwallahu ahad, qul a'udzu birabbil falaq, qul a'udzu birabbin nas. Muq tutup akhire nisi solah, langsung seteruk tobengan setan samilu, Bapak. Seteruk terusen. Kepaq terusen. Mun seteruk kepaq mbe entan malu tegude tak tadahan. Laguq ini celonos-celonos. Tame celonos-celonos, tame pokon tame, milu setan. Bahkan demem yaq gaweq sebini am doang masih milu. Hane to. Melem tetulung, senine mate pemenoq siq setan. Ya ampun, bedoe julu bapak sediq teman, demen tame lawang, bace salam. Eaq tak taek bebosi. Tapi basang pelungguh bebosi, Bu. Oh, bosi besampah. Nih, lueq kanak kodeq nih. Besampah anak lagi, besampah. Bebosi. Tahu maraq besampah anak? Oh, besampah nu sali laut-laut nu, bosi. Kiri kanan ton bebosi, betegel. Ha? Mun ndeq maq bedoe, jane tetulung umah begibung siq setan. Ape unin dengan doe taek sampah, Ibu? Ha? Apa alam doe taek sampah? Aneh. Mun ndeq kuah girang bedoe tiang anak kepituq unin, yuk berembe tadahan. Anak mepesetan ni peto. Bedoe, bapak ade saq bagus, pemelai de. Ada saq bagus pembosi, ndeq kena. Allahumma jabna wa jannibis syaitan fima razaq. Allahumma jannib wa jannibis syaitan ma razaqtana. Wong kecen dua. Nggih. Allahumma jannibna wa jannibis syaitan fima razaqtana. Ndeq kena Allahumma barik lana fima razaqtana wa qina adzabannar. Oh, ndeq, araq-araq kisah sekeq ibu. Gen tekawin. Tenasehat siq tuan guru. Nggih, basen penganten nine mame. Mun ani penganten nine mame taom taek unin dengan taek lolo nyiur taek bebosi senu. Taom, insyaallah tepelapas siq tuan guru. Ndeq menah telapasan doe saq baruq niki. Mun ie penganten nine mame niki ndaraq mun endeng tuan guru, singgaqan penggitan kasur. Piran peteng doang muni. Masa sekedar sekilas-kilas santan bedengah. Udah meninggal sise, aneh kakak, doe saq baruq nu, dendeq lupaq, maraq besen tuan guru, maden tetolong siq setan senu. Bedoe juluq kakak, mun tao nin doe saq tajah siq tuan guru, meriku-riku aran gampang, kacang muni. Coba nane juluq kakak, mulai bedoe sebabar. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma laka sumtu wa bika amantu wa ala rizqika artabtu. Allah, nu salaq unin doe siq dengan buka puasa. Ikena ke bapak adin ndeq mereto dadah. Ucapan salam demen tame bah bale. Insya Allah ndeq taq tegoda siq setan tu dalem bale. Kuat-kuat baceang bale Al-Quran, ngaser tu, kori tu, baca Al-Quran. Tu dalem bale, rapet malaikat, jelap malaikat tame. Lamun taq besiaq doang, salam ndeq nuah, baca Quran ndeq nuah, selawat ndeq nuah, tu dalem balen, ie pun begarang doang, bilang jelo. Oleh sebab niki hadirin jamaah, mangkin tiang sekediq tentang takziah. Nggih, masalah kematian. Kematian niki sudah menjadi ketentuan Deside Allah. Mun napi mangkin saq tebilin niki, bije saq tebilin. Nah, ie tut perlu sangat penting tebedoe bije. Lamun tuah mate, ie yaq jari tulung te bapak. Ie jari tulung. Niki bije-bije niki lemaq muaq bilinen mate niki bahan investasi pelungguh tiang luar biase, Pak. Ie ampun dengan lemaq lamun wah mate. Nggih. Lamun wah mate ite sebagai dengan toaq lemaq, taoq tiaq paling nyesel lemaq tu dalem kubur, kenyesel paling beleq nyesel dengan toaq adalah nyesel ndeq pepacu anak laeqken baun dunie. Ie penyesalan dengan toaq saq wah mate. Nyesel kesan ndeq pepacu anak leq baun dunie. Pacu pesekolah, pacu pengaji, serah jok pondok pesantren, selalu pendidikan sekolah saq tinggi, solah. Ha? Wat gatin tesuruh, laguq ndeqn mele. Ape timaq? Ada tanda hatiku jewah. Ha? Wah gating kesuruq, laguq ndeq niniq mele, lasing anakku, Ustaz. Pelungguh jage lasing laeq kabon tesuruq siq papuqke. Ha? Ndeq side abot kaji laeq. Oh. Sengaq tunas ampure, besen ulama, besen Nabi niki. Kanak niki ndeq jaoq eleq sipat dengan toaqan. Ndeq jaoq eleq sipat dengan toaqan jok papuq kanak niki. Lamun anak tegirang ngelawan, lamun anak tegirang nyempet ule, lamun anak tegirang macem entan eleq dengan toaqan, coba cek diriq te bapak. Wah dendeq laeq ite menuntan teleq inaq ate. Cek kan. Aneh gamaq anak kelapaq ngaji, tuan nah, dia menjadi dengan pentar. Oh, kabot kena, abot kelu ngaji. Wah, kendeq aku laeq kena menu. Coba cek kan. Cek kan. Araq cerite ni, Bu. Bedoen anak mame sekeq. Sekeq nyot nyatanakan. Mu anak niki bangge. Mu lawan amaq. Mu satu ketike, ape jage enten begalur kece anak, mu tedemak amaq niki toros siq tingket atas, paling balen atas. Demen wah orosen, weh, mun pugut amaq, mun noros amaq, mun saut nili tu atas. Amaq mun saut. Mu demen wah merariq kanak saq baruq, demen wah bejangkep, demen wah bedue anak. Mu percis maraq entan amaq entan bedue anak sekeq mamu. Mu demen beleq kanak niki, menu modeh malik sipat maraq entan nie. Toros amaq, demak bulu, pitung ngentang amaq. Oh, toros, oh, ndot, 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 ndot anak. Ting tah toros aku si papu melaeq uni. Ndot, ndot anak, ting tah koros papu melaeq aku ting tah. Ndeq jaoq eleq sipat kebiasaan ite sebagai dengan toaq. Makanya ia pun bebase Nabi, "Al-ummu madrasatul ula." Inaq adalah sekolah paling awal bagi anak jari. Ya pun solah-solah uni deli anak. Ini segede-gede setan. Ndeq nje maraq setan, ruen laguq tabeat, maraq ruen tingkah laku, tabeat, adat, akhlak, maraq entan dengan sipat menu bapak kemben ite saq jari dengan toaq, ie uni doe anak. Coba mum sili-sili nu, demen bengel-bengel, luen bejolah, Mekah lain tu. No, Mekah lain lemaq, insya Allah. Sili sadar, solah, dakaq sili ibu doe jok anak tu. Ini sekedi-kedi, mati tetunjuk kuli. Goang, goang apa cakap pun sebut. Diganggu. Sekedi-kedi ba, sekedi-kedi go. Entah. Coba endeng diriq ite sebagai dengan toaq. Berembe entan kau aku laeq leq papun. Sengaq tiang be ndeq nanak ke bapak, ndeq nanak, ariq ke sendiri. Ane, dapa, dapa aran bije paling bawaqan, paling kocet. Semeton tiang paling kocet. Dapa, lampaq mandiq, berjap. Amun hara lali luen, demakang, paling baraq, paling lombok ni segitik. Arwan, lampaq mandiq. Side be kakaq ni memen mandiq, boleh ni. No. Iya, put mun besuruq contohi julu. Sembahyang ane lalu, nin anak ketue sembahyang, ni masih pergu bekapong ke seninahan. Amimi lu tepati. Iya, pun mulai dari diri kita sebagai dengan toaq. Kembeq perlu mele pesekolah bijet pacu. Perembe perlu jari dengan solah, sengaq mut butuh lemaq lamun tuah mah. Idza mata ibnu Adam inqata amaluhu illa min salasin. Lamun lah mati pelungguh tiang, lamun tuah bilin dunia niki, lamun lah pisah ruh kance awak pelungguh tiang, maka ngelek nilai pahala saq telu niki, termasuk awaladin salihin yad'ulah, bije jari saq tau doeang lamun tuah mati. Termasuk bije, mangkin araq bije saq bilin ninggal niki, inaq rumah niki. Araq bije, pacu-pacu doang inaq ada. Mum kayun rezeki melancar maraq atur dewek tiang saq liwat. Mum kayun rezeki berkah, mum kayun irup berjaya berkah leq bawon dunia, dengan toaq tekuncin, Pak. Dengan toaq tekuncin inaq, an mati jage, an masih irup jage, tetap pelungguh tiang sami punya kewajiban untuk taat bakti leq dengan toaq. Doa, Nabi ringgas sembahyang. Allahummaghfirli dzunubi wa liwalidayya warhamhuma kama rabbayani shaghira. Ye doa inaq tenu ade tican ampunan, keberkahan, rahmat Deside Allah. Iya pun penyesalan paling beleq dengan saq wah mati inaq amaq lemaq ke dalam kubur. Ni'amul ilahi 'alal ibadi kasiratun, fa'ajalluha najafatun auladin. Nikmat Allah sangat sin penaq, nikmat Allah sangat sin banyak. Laguq nikmat saq paling beleq bagi dengan toaq adalah tican bije jari najafatun auladin. Beduin bije saq solah, beduin bije saq bagus, beduin bije saq paham agame, saq solah ibadah. Wah, mangkin demen selesai SD, dendeq pikiran kepeng, Ibu. Nggih, edaq kepeng, si kalau biaya anak aku mangan-mangan doang kesusah. Kanak tuntut ilmu, besen Nabi, tejamin rezeki side Allah. Jah susah. Pokok mele bebije ente silaq. Laguq faktor kadang-kadang tunas ampure penyebab faktor kanak naraq niki telu. Pertame iniq kanak mele pacu dengan toaq lemah. Kanak bagus ke melet sekolah. Jajah sekolah ni anak malah siap mele maneh betaq tekepeng tu uli. Padahal anak luar biasa semangat. Sampai kadang nangis anak ndeq mele lalo jok Malaysia. Nangis anak ndeq tepecat sekolah. Alasan napi? Ah, ndeq sekolah mah bace tao bace tebolak tu masjid ndeq telang lemaq maulid je. Iya wah ni anakku ni. Pokok tao bace tebolak. Saq kedue faktor pendidikan, faktor kadang-kadang yang terjadi, saq kedue kanak bengel dengan toaq melet. Ih, mun semangat dengan toaq jeker-jeker, ndeq taon kenjelo malem. Sin lalo memete berusahe pokok tao sekolah anak, pokok tao mondok anak, pokok anak mau jari sarjana, pokok anak mau jari bidan, jari perawat. Ndeq kenal lelah dengan toaq, laguq kanak jari jande. Kanak jari adaq pikir, ndeq pikiran ruang kelelah dengan toaq. Saq paling parah saq ketelu. Dengan toaq ndeq mele, anak ndeq mele. Niki paling parah. Hah? Kerja sama. Allah. Aneh sekolah kembe anak japaq-japaq sekolah sama. Oh iyo iyo, ndeq sekolah ni anak kan deh. Nyembiang kepeng doang aran iku ni. Allah. Lemaq tot nyesel inaq lamun tuah mati. Mun nani jaq aneh mauq terasaq kepeng baun mengkuliq nganang Malaysia. Mauq terasaq kepeng lalo baun berusahe. Laguq edaq penaon penelen kena agame siaq, Bapak. Nyelaq ate laun lamun dah pelut. Ye kenang keto. Mane-mane naq tao bace kulhu peti. Petihe maraq araq sekeq ibu mati naq amaq demeng kelemaq. Beri mimpi ne, ngimpi ne. Mati. Ngimpi kanak niki. Mun kanak sugih, dengan toaq sugih, ndeq nuah aran taon aran sekolah. Mun demen mati naq amaq ngimpi naq amaq. Anak, kemelet kengen amaran anak kepanas. Kunini naq amaq ngimpi kanak anu kecungkar, demen kelemaq-lemaq laun jauq ember. Siram kubur inaq amaq pada sember, segera meli besuh aran amaq bisember iku. Demen lemaq bian malik kan beripi. Siri beleq ku uni naq nyurah kinaq kena kepanas ki anak, kemai pekato kai siku. Makan-makan, melemaq-kelemaq yuk bermita dah nina aku pada sember mun dia nak puas. Maeh maku penyewaan drum seto kembe uni. Drum lun dah jauh bapak. Tesiram malik. Ani sedrum segera mandi besuh apa ranjitian mina. Malem ketelu siri beleq uni nyurak inaq, ah. Panas lah. Lalu. Punapi terjadi? Sederim masih ndeq puas, sember masih ndeq puas. Mun lalu penyewen besi mai tetangge tu deket balen. Mun pelawang kubur inaq, mun pemesin naik tae kai sungai seto, mun ngompa lemah aneh uni. Astagfirullah. Malam selanjut siri beleq uni nyurak, apa kena dengan toaq siaq. Mun lalu kanak niki beketuan jok ustaz, beketuan jok ulama, tuan guru. Napi base tuan guru meriaq-riaq pengipi kibian berembe jari nia. Oh, lasing berembe ta menu. Muk jauh naik bilang lemaq. Undin iye care nengah lasing anak kemendia. Berembe acara menu pembacaan kulhu peti. Apa aran petihe nani to uni ne. Undin dait petihe anak kene kendaiten. Oh, maeh mentoq anak ke pengajah mauq, mu iye pebaca dengan toaq bareh mahapal. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Mun tie jamuk ngapa lah nuni ne. Mun petihe jadi ndait. Demen pebaca jamuk ngapa lah mun iku ni. Nah, ade sadidik maraq niki tan bedoe bice, nyesel laloq telemaq lamun tuah mati. Oleh sebab niki hadirin jamaah, dawek nu at mati doang, lait tite ndih. Araq ndeq mati ti, coba angkat ime, berembe ruen jenengan. Iya ampun, mun araq dengan mati, bait setidaknya dua, Ibu, dua. Dua yaq bait ibrah paling mun araq dengan mati. Mbe saq dua? Pertama adalah isy ma syi'ta fa innaka mayyitun. Irup jaq mbe jaq entan mele. Ambai tanaq dengan pelalang batur, jengkak bilang lambah tem tambah tambah batur, silaq. Am mabuk ngenem raos dengan berjudi berzina dawek ngiring. Laguq engat, fa innaka mayyitun, ye am pade mati. Ndeq sembahyang masih aneh. Ndeq mate penjara, ndeq sembahyang, Bapak. Araq cerite dengan tebau, dokter penjara ndeq sembahyang. Daraq. Paling saq lueq tame penjara gara-gara korupsi. Saq lueq tame penjara maling manuk, maling sampi, maling bembeq. Maling dedare jaq edaq. Nggih. Maka oleh sebab niki, irup mbe jaq tam irup, laguq ate mati do. Nah, ya ampun tebaca, "Minha khalaqnakum wa fiha nu'idukum wa fiha nukhrijukum taratan ukhra." Pade eling enget inaq amaq tiang semeton jari ari-ari tiang batur bajang cewek cowok. Dari mana kami ciptakan, kata Allah Subhanahu wa Ta'ala, yaq petulak jok embe, yaq bangkitan lemaq eleq embe, yaq piaq mele tanaq. Yaq tepetulak jok tanaq, lemaq am tebangkitan jok tanaq. Asal pelungguh tiang tanaq, Pak. Lemaq-lemaq tuah inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, tesiar leq masjid. Jaraq-jaraq bareh mut tulak, tame jok tanaq. Lemaq demen pembangkitan manusia. Yaumil pembangkitan, hari kebangkitan manusia. Yaq tepetuis, yaq tepetures eleq tanaq. Mu ape yaq pantes sombongang laloq? Ape yaq pantes ajumang laloq ke dalem diriq? Asal tetanaq, saq ticaq-icaq atame jok tanaq, yaq tepetulak jok tanaq. Maka irup mbe jaq tam irup laguq engat ate mati. Saq kedue, wahbib ma syi'ta, cintai sai saq mum cintai. Tunah saq mum tunah. Harte tanaq sepengengat mum ngangenan. Bale betingkat, mobil mewah, senine penoq. Tunah, silahkan tunah. Tapi ingat, Pak, yaq berpisah. At bilin doang selapuq. Berembe-rembe tanaq 8 hektar. Berembe-rembe harte cincin nempel, gelang emas permata. Berembe-rembe pakaian, pakaian palingan tegentiq isiq telu helai kain kapan, lima helai kain kapan, tipis malik mu edaq kantong, mu hargen murah. Mu cap jaran. Mai, sai mele pebeli ni atau mele. Aku pebeli muah mai araq kepeng kiaq kene tas. Dem kanggo. Iye ruan nak jauh mati. Iye ruan nak jari pakaian tema mati. Mu silahkan kau cintai. Entunah senina, entunah bapak. Tunah anak, entunah bapak. Laguq ingat, semua kita akan berpisah. Maka oleh sebab niki hadirin jamaah, persiapan diri isiq amal ibadah. Persiapan diri isiq amal kebagu. Rajin ngaji, mun araq pengajian lumbar, mun araq dengan ninding sumbangan, bing. Hah? Udah menaq tiang ninding sumbangan, ibu mebeng ke bapak. Alhamdulillah, timaq-timaq jaq 2000. Masya Allah, arannya niki bebangun niki bale, Ibu, nggih. Mun tiang mangkin tui-tui muk ngaji ke saq mulai bebangun, bilang jamaah. Jamaah bercerita, bebangun to bale niki, bangun musala, atau bija-bija ngaji, atau bija-bija berjamaah, atau masyarakat endah berjamaah. Kebetulan lokasi tiang, ye jauq kace masjid, ye jauq kace musala. Mu masyarakat tiang saq leq gubuk, ande nak berjamaah jok musala, mance nak dateng, wah tutuq imam tu. Maka bagus kondisi sangat strategis, lamun ke ya piaqang musala, piaqang masjid, eleq taoq yayasan seno. Maka jamaah rapet lain ya berjamaah. Mulai kejorok leq jamaah siq sorban. Tesorok jamaah niki, masya Allah, nempung jamaah semangat, alhamdulillah. Ni nang, nani jaq jarin musala ke seto ni. Maka-maka tetumpuk tu julung ki, Bu, masuk mujuk ma gunung. Laguq 2000 doang. Alhamdulillah. Allah. Mau sekeq paling muri ni, Bu. Ustaz, tiang ndeq kemanu ni? Inaq-inaq, papuq-papuq. Masih kutang cara lain. Apa dia seret li julu tu. Araq masih ngadung nu tadi, Bu. Ndaq jaga. Wah, modern doang mangkin. Wah, ndaq beduit tali mangkin. Hah? Kata sandi kadun. Oh. Lani gak bedengah kena casing kutang seto beduit kata sandi. Muq tiang sekeq ndeqman anak, Ustaz. Pas, oh, silaq ibu maju, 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 maju. Maju ibu niki, begelauan keleq kantong. Makan-makan, beaq 100. Alhamdulillah, mau kesemen dua saku ni nangen. Mai Ustaz Ansul ke 98. Astagfirullahaladzim. Alhamdulillah. Timaq jaq 2.000 itu laguq kali banyak lueq singgih. Ha, tampiasih jamaah saq araq niki leq keluarga tiang, inaq amaq tiang saq araq leq Respang, saq araq, napi aran niki? Keruo. Keruo maupun jamaah saq leq luah, nggih, tampiasih banyak tiang, jaq napilah artinya tiang tanpa pelungguh sami. Ndeq tao tiang, ndaraq tak tao, Bapak Ibu. Pelungguh sami tiang yang luar biasa. Ndeq niniq tuan guru tao ngaji mun ndeq tepersiapan siq jamaah. Ndeq niniq tuan guru tao ngaji mun ndaraq jamaah. Mesaq no kono, "Assalamualaikum." Ya ampun, saq paling julu naq tame surge ndeq tuan guru, laguq jamaah. Itu, ibu pelungguh julu naq tame surge. Sing kembe, bareh at ngaji, jamaah jari persiapan. At bebangun, jamaah jari bebangun. Ite jenu numpang tedoang kena sai epeq musala iku. Ustaz, nanak saq bola tetu, ndeq tiang epeq jamaah. Iya, salah sebab pelungguh tiang bejulu tame surge ketimbang tuan guru. Aneh, mau melem jari tuan guru apa jamaah? Hah? No, ibu bapak, insyaallah, makalah sebab niki hadirin jamaah, dawek yat bait ibrah, yat bait pelajaran, eriq keluarga saq wah mati, araq bejulu, araq bemuri, saq tebilin anak sabar. Nggih, ujian, nike tuji sine, tebait dengan saq tunah sabar. Selapuq petulak jok Deside Allah. Mate ninaq kan kehendak Deside Allah. Tedait siq penyusah kehendak Deside Allah. Mate anak, naudzubillah, mudah-mudahan panjang umur, bija jari selapuq tiang pelungguh sami. Aneh, wah, iye kehendak Deside Allah. Petulak selapuq ruen masalah, petulak selapuq ruen kejadian, petulak selapuq ruen penyusah. Insya Allah pelungguh tiang tenang. Lamun Tuhan tenang, bagus. Iye ruen mangkin terjadi leq taun 2000 pire? 2019. Laeq pertame gempa. Sampunan pelungguh tiang sami yaq bebase, gempa, bite gerik dunie sini, neneq besili. Oh, ndeq. Ndeq suuzon jok neneq. Neneq wah menggah, Allah Taala nike sili, siq sarat sebab ruen pegawean manusie. Berembe ruen pegawean manusie? Ndeq berhak ite anu lain batur. Nggih. Ujian, gempa terjadi, ujian. Corona terjadi, ujian. Macem ruen terjadi leq negara kita Indonesia ini, semua itu adalah ujian dari Allah Subhanahu wa Taala, dan pelungguh tiang sami lamun sabar, taek level tingkat keimanan kita kepada Allah. Muq saq aran ujian, ndeq ndaq buat tiang pelungguh sami piaq tejari dengan hine, ndeq. Demen taq tebait inaq muat hine, ndeq, Ibu. Pasti Allah sudah persiapkan hikmahnya yang luar biasa. Mbe contoh gempa bumi laeq. Padahal bale nie ndeq bakat siq gempa. Nuretek laeq selae taun lelen piaqan. Ye leq retek, Pak. Laguq demen araq cerite bale bedah sumbangan gempa, teputut, cetrek, cetrek, cetrek kesempatan. Maka nani mubalen bekilat kesolah jari. Berkah hikmah angkaq dendeq kene selapuq ujian senu rendah isiq dendeq araq. Sawi corona mumparan ulmaran Allah murka, Allah nyeke sili, Allah nyeke menggah. Ondeq napi hikmah corona? Mauq BLT, saq mauq teloq telu papan, saq mauq beras lime pis, saq ndeq nuah mauq ile laeq gara-gara corona, maq. Araq sekeq lime pis tan mauq teloq, lime papan. Mun penoq tan mauq. Niki ibu papuq hebat, pelungguh lime papan mauq teloq ini lime pis. Alhamdulillah baik. Sai ngebeng kia corona papuq. Oh, mudah-mudahan gamaq belo umur corona situ ketau. Mun maran aran corona. Mun kecemoh dengan selaeq nirup jari papuq, ndeq nuah mauq saq aran teloq lime papan. Mun saq ndeq mauq sa, araq langan rezeki pelungguh tiang saq lain. Ndeq calon ati burung ni berembe tadahan Pak Kadus seto. Mun deket bale jamin pemauq Pak Kadus ji salah. Ampure Pak Kadus. Sabar pelungguh, harus tebel ketok. Ye tok kadu ketok kelindung nu aduh. Mbe kena ketok kelindung, Pak. Ketok kelindung mum goreng masih payu. Barene memang goreng mu kerem malik liat. Anu macam tan ini, ya aran ketok lindung. Ane eto becilu-cilu rezeki meto bare. Tapi mari si dagang es, insyaallah. Anu bedak ketiang ya. Araq doang hikmah, pelungguh tiang sami saq tebilin ninggal dunia pasti araq mu sabar, mu serah jok Deside Allah Taala, pelungguh tiang masih eaq doang yaq tulak jok Deside Allah. Mu mangkin tanggung jawab tite, enggak entan tak bantu doen, bacang istighfar, bacang sedekahang, roahang, haul lemaq lamun wah dateng daun salemaq. Araq rezeki ente lemaq taun salemaq, haul dengan toaq. Peroahang dengan toaq, sampunan pelungguh tiang sami, hati-hati onyaq-onyaq nggih. Ya percaya, ya bau isi uni-uni dengan saq kena dem kanggo peroah dengan toaq. Dem kanggo ngenang kubur. Araq uning saq bejoraq baruq nu kena. Hah? Dem tao nara rayu-rayu bawa anu pelungguh made saq mauq es. Oke, bongi. Sabar. Insyaallah araq hikmah. Keluarga besar, tebilin, balikan semua itu kepada Tuhan, kepada Allah Subhanahu wa Taala, maka balasannya bagi pelungguh saq sabar sebagai dengan saq tebilin, wa basyiris sabirin alladzina idza asabatuhum musibah qalu inna lillahi wa inna, pasti dia tebalas si surga bagi dengan sabar. Sabar, insyaallah senang bahagia dengan toaq. Sampunan pelungguh tiang sami percaya inaq nggih. Bakat si uni-uni dengan aliran-aliran saq kena haram, ndeq sampe pahale juk mayit. Ndeq sampe pahale juk dengan mati, sampe nen. Celaka, menderita, rugi dengan ke dalam kubur, mun ndaraq dengan saq irup. Yaq jari bantu doa, yaq jari bantu istighfar. Mujah sadu-sadu si uni neto itu, nggih. Kuat Ahlus Sunnah wal Jamaah. Turut ulama-ulama pelungguh tiang saq Ahlus Sunnah, ulama-ulama Nahdlatul Ulama, ulama-ulama Nahdlatil Ulama, Nahdlatul Watan, ulama-ulama yang bermazhab Ahlus Sunnah wal Jamaah. Dendeq sesadu lalu isi napi aran niki. Oh, apa aran? Wahab aran. Ndeq taun sebut dia. Apa jaga aran haram-haramang tu nggih. Ane mun haramang di sini, mun haramang din betu, mun din nyebar-nyebar menuntan nggih. Mun salaq-salaq amalan tite jaq. Mun pada masing-masing nie-nie ite-ite kembentan. Payan saq keriah-riah tu nggih. Mun nie ndeq tuah keriah nie, ndeq tuah wade pegawean nie lagu nie ngewade ane aden be ane. Pokok pelungguh tiang sami kuat Ahlus Sunnah wal Jamaah, lentaq kebalik lemaq malik. Nggih, sampun niki dia katur tiang. kata-kata takziah sekaligus ibrah bagi tiang pelungguh sami. Niki pengaji diri, endah pengaji bareng-bareng. Nggih, mudah-mudahan ada manfaat barokah. Endah mangkin masih araq acara mungkin nak tiang. Nggih. Masih araq acara mungkin. Sampun niki, kurang lebihnya matur tampi asih. Hadanallahu wa iyyakum ajma'in. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.